ka ta. Chun hi thu pakhat, khawsawt in, khawsawt hai hnem dinga ei fe khawm ta si sin, nunghak khawm ni la, tlangval khawm ni la, nupui khawm ni la, papui khawm ni la. Ei busy bek bek, ei buoi bek bek a ni naw chun phone kha tawk kha hei thaw naw hram inla, mobile tawk ti hai kha. Hla sak lengkhawmna, media khawm ni sien la, hla sak lengkhawmna um zinga phone hmet ti hai. Ei ruolhai ei sira hla an sak zinga phone lo khel ngat ngat ti hai. Hi hi thaw chi a ni naw a nih. Khawsawt inleng hi in neituhai hin an nuom thua vawizan hin ei va tlang khawm an ding naw a nih. Iengtik amani chun nanga chunga khawm, i ina khawm mihai an lo tlang khawm ve ding a nih. Lungngai beidawng i tuok pha le. Chu chu huna chun, nangma lungngai beidawng hnem dinga hunghai khan phone hung hmet pek ngan ngan hai sien la che i lung a awi ding. Kha kha, thil reng reng hi maw, mani chunga thil tla thei bawk angin ei ngai ta chu khu chun, thil hi a ṭha vawng el ding a nih. Chu chu leiin, hla sak dinga fe khawm ei ni chun hla sak ei ta maw, Pathien thu hril, nakie la sawt message an hung deliver, an hung pek pha khawma, iem a na kei ka ta dinga ka ṭhathnempuina ding, iem a na ka ta dinga ka hlawkna ding ti hai ngaituoin. Ei ruolhai khawm mi mei mei an ni naw chun nasa taka in preparation neia hi lai hmuna thu deliver dinga hung ve an nih ti hai hrie ngei ei tiu. Aw, chu chu leiin eini tieng pang khawm inlak a, iem a na kei ka ṭhatpuina ding ti hai kha lo hei ngaituo mei tiu ti chu, mipuihai ei fielna hei siem thar hei ni raw se. Le, hla sakna tieng pang. Isu khawma um kha nangnia um raw se. Isu Krista lungril ang ang kha nangnia um raw se, tiin la a tlung a ni la hriet inthawi mei tih. Ama chu Pathien nina neia um zing ni sien khawm, Pathien tluka um zing chu tum lui tlat dinga a ngai nawh. Mihriem angin a hung insing ti hriet a. Chun mihriem anga hung umin an ngaitlawm a. Nakie khan inngaitlawmin mi tinin midang ṭha lem a ngai raw se ti ni kha inngaitlawmin. Isu Krista ei entawn ding pa chun an ngaitlawm a, thi khawp raka thu zawmin a lo um ta, cross-a thina ngei chu. Chu chu ei zuk lak dawk nuom a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Thil ei thaw, ei ngaituo reng rengin, uluk takin, chik takin thaw hlak inla nuom a um ka ti a. Insawiselna amanih le, insukmualphona ni loin, exercise pakhat hei thaw zuk inla ṭhalai ei tam bawk a. Nakie ei hla saka khan, Calvary-a ka hreng ropuiin vanram kawtkhar a hung ti a nih a. A ṭhenin kut ei ben a, a ṭhenin ei ban bul ei ben a, hieng hin. A ṭhenin ei kei te ta, ei insawi deu hlau hlau a, inhnik deu nei sak a. A umzie tak kha iem ni ta, Calvary-a ka hreng ropuiin vanram kawtkhar a hung ti chu. Ṭhalai ta ding chun hrilfie tak deu thei. Ei upa tieng deu hai hin mi hang hrilfie pek hai sien la nuom bak a. A upa taka inthokin ei ṭan el ding, Pu Zuolan hang pei sien la. A upa tak ni te. Calvary-a ka hreng ropuiin vanram kawtkhar a hung, ieng tina am ni nga ta. Iem a na hril tuk tak, ei zuk inhnikpui tak kha ieng lai ka ni na. Calvary-a a dik, a dik hai kanga cross an hen ve. Kha taka kha a thin tumna an nawm an ti. Isuan hen ve la, ka hreng ropui ti bawk si. Iengtin am ei thaw ding kha lai tak kha. Calvary a ti si kha. Aw. Calvary a phuoktu pa hi fe lo ding a na. Chu khawm hmu lo ding a na. Kha taka khan hreng. Ama khawm kha kheng bet ve ang khan a zuk inhril. A zuk inhril an ta. Ti ro, a ai aw na ama kha van kheng bet ta ang a ngai a. An le hreng a ni chun. Hla phuoktu pa tin ka hreng kawl bun, ka hreng thir kawl a ti nawk bawk si a. A hreng khan iengtin am vanram kawtkhar a hawng ni ta nga ta. A hreng khan sut khan a, vanram kawtkhar an hawng lem naw ding maw. A phuoktu kha mi pakhat a ni chun a hreng kha ama khan ieng kha ta pakhat a hreng a ti le. Le. A pakhat khan a hreng a ti kha an ang dal se. Aw, ni raw se. Le kha kha an dik an dik naw, ei hril tum naw a, ngaituona ei siemna mei mei ding ka zuk ti ni aw. Thil ei thaw reng reng hin ngaituona siemin a umzie man chieng inla nuom a um a. Ngaituona man chieng lo a message inthawn lem chu a buoithlak khawp el WhatsApp-a maw. Thil point pathum dam ei zuk indawn a, hieng hai hmung hril vat tai tai inhmaw deuin. Number ei pek thlap khawma kim ngai lo reng reng a ni chu ei ni ruoi, ei a tu tu khawm kui. A number zuk en a, a point pathum kha zuk man el ding kha a thei naw tawp a nih. Chu eini hai chu mi naran ei na a la zie um. Officer hai khang anga hang thaw lem chu a buoithlak a ni aw. Thil chite point pakhat a ni ding, a ni dan anga an innitir naw leia sawrkarin a sing tel, a lak tel an seng hi a um a nih. A buoithlak el. Chuleiin chun thil ei thaw hi chieng hlak sien la nuom a um a. Chu chu ka zuk hril nuomna pakhat chu tlawmngaina khawm hi ei hang ti de a. Zan hmasa khawm khan ei ngaithlak ta a, eini hi ei la ṭha a zie um pawl tak ei nih, khawdang hai khawmin an min hnar thu khawm ei hriet a. Inti ka tih. Kha lai tak kha, ei chieng chu am eini kha, ti kha ka ngaituona um lei a nih a. Pathien zarin hi lai hi, hi khawvela ka khawhrieta inthoka, ka pienga inthoka, hmun dang dang kan lo umna a, ka um sawt tak dawtna khuo lo ni ta, Diphu hi. Diphu ti lo, Diphu a neka ka um sawtna khuo hi khaw khat char a um a, a danga chu Diphu ang tluka hun ka hmang sawtna la um ngai ṭhak naw a, kan ti chawngpu ve viu ta. Ka um hlima inthoka ka lo thlir le ka lo observe hlak ṭhenkhat a negative hril ding inla chu hril ding iem an tawk tlawm a zawng chu ka nei a ni chu. Amiruokchu ei tlawmngaina le ei ṭhatna tieng ei hril ding chun tam tak point a um bawk a. Khang ang po po hai kha, ei ngaituona mumal taka sie a, ei nina hriet chieng tuma, ei thil thaw kha an dik am, an dik chie naw am, hieng naw zawng lem hi a ni am, ti hai khawm kha ei ngaituona a um hlak sien ka zuk nuom leiin kha lai tak te kha ka zuk hril lang a nih. Hriet an dik, an dik naw ti tieng kha a ni naw a nih. Ka lo observe ve pakhat le hmun dang danga ei thaw dan an ang naw a. A ni ngei a, hi lai biela hin ka mikhuol taluo naw a. 1973 a inthoka 75 kha saw lai ei khel hnai te sawn Hmartlang Mawia kan lo um a, Hatikhali-a sawn, a bazar sunga sawn inhluoin, 1973 khan kan lo khawsa ta a. Lo khawm ka nei a, vaimim bil ka ze khawm a um a, saw lai hnai te a sawn, Hatikhali-a sawn. Khang lai khawm khan, saw lai khawm sawn eini mi khaw hni kan um a, Hmartlang Mawi le Tlangsang kha, ka observation hai chu tu chen hin a la chieng a. Chu ang deu chu chun hi lai kan hung lut khawm khan observation ka lo nei a. Ei thaw dan an ang naw lei a ni el thei a, biel dang hai le. Mak ka ti deu pakhat chu, eini a Hmar ṭawng hmang hai chau ni lovin, Mizo ṭawng hmang le Paite ṭawng hmang hai khawm hi, ei inleng pawl vawng a nia. Taka chun ka lo en ve dan a. Hieng ang siet ni, mithi um nia, thlan chauha fe le in tienga che ei insiem hlak a. Thlan chauha fe ding ngei ngei, amani thlan tienga nunghak duty ding ngei ngei khawm in tienga duty ngai chu an um a nih. Amiruokchu chu chu ni loa, nuhmei nei ta leia kum 30 tling awr, 35 tling awr, in tieng duty khawm ni lo, thi ina ṭhunga, inṭhung mum ka hmu khan mak kha ka ti ni chu. Ana chu, ei ngaidan an ang naw a, ka ngaidan a ni naw a, anni ngaidan a ni la ti ang deu khan ka ngai a. Kha lei, ka ngaituona um a, kha lei khan vawizan hin ka hril lang chau a nia. Chun, aw, ka lo ngaidan a chun, pasal ei ni a, thlan chau ding ei ni chun, in tieng ṭulna le iemani mawphurna lei a ni naw chun, ei nauhaiin an mi sawk thei chen hi ṭhang dinga kan ngai a. Ni khat lai khan, kei khawm, iemani siet ni hai chu voi khat chu Pu Zuol hai khawm ei neka upa an la um an nawm. Thlan chauha la feng ka ti e, ka tupan a mi thlak tak tak thei si naw a ti angin kan ngaituona um a. Ka tupa, ka tuhai lai upa tak hi Aizawl tienga um a, um sien la chu ama chu tlangval tling chu a ni ta. Hi laia kan tupa hi tlangval hang ti ding bek bek an a la hnang khawp el a. Chuleiin chun thlan chauha lan thawk lang chu zoa ama thawk sien ka ti a. Amiruokchu, hieng ang thina ei tuok hin, in tienga va um ṭul tia khan ka um ve hlak a ni chu. Laibung bul hai amani, annawleh mawphurna iemani, kohran thil amani khan ka um a ngai ve hlak a. Kha lei khan vawisun ni chen hin ka fe ta naw a. Amiruokchu kan thiem naw, ka lungril chun thlan chauha la fe lang chu awm kan ti a nih. Ka hner hmul hi a la tlawm bawk a. Chu laia nau pakhat nei dam fe loa in tienga leng khawma nam pawng an ṭhung el kha chu mak chu ka ti deu hlak a ni chu. Le hang sawisel chi rak an naw lei khan ka sawisel ni loin ka mention a ni a. Chun hi eini ei practice ta naw a, mithi in khawsawt ina riekpui ti hi ei ram tieng chu ei lak run em em a. Keini hang ti bik inla Sakawrdai lai lem khi chu, iem an tia, ruo a sur a, khuo se hle a ni naw chun ina inleng lo hi tuol zawl lam phe hin hieng hin bench hi kan daw a, kha khan tlangval kan la riek vawng nawh. Riekpui hai. Chun khawsawt in riekpui hi. Hieng hin ei van lengkhawm a, khawsawt lengpui inhnem ei tia chu lengkhawm hin aw, ei ring nekin mi a hnem tak tak nawh. Khawsawt a suk um lem. Ṭhen lem chu an ṭap a ko suok a ni aw, lengkhawm hla kuo hin. Upa haiin khuoreiin min hnem an tia. Iengtin am ei let ding. Hun kha a fe pei a, a liem khan a mi hnem tak a nih an tia. An tina dingin keini hming sawt in zuk inhril inla. Hi kan inneinu tak, Pi Ringthang khawm, a pasal a thi, a naupa a thi, a pasal a thi, a sawt naw ten. An hming zuk mention kha a ta dingin an tak an chu maw. A mitthli tla lo ni chu. Ana chu tun kum 2 kum 3 a hung ral ta, a mention thei an ta chu. Mitthli tla loin a mention thei ta, a zuk hril thei ta chu, naupa hming khawm chu. Chu khuorei khan a hnem ve met a nih. Kha khuoreiin a hnemna ding tak, a hung tlungna ding khan, tuta hma keini kan tlangval ve lai kan lo thaw hlak chu. Khawsawt in lengpui, lengkhawm an ṭin hin, tlangval ruol khan ei la leng a, fiemthu thiem, nang vawizan chu nang lo ring ro ta rukin, fiemthu thienghlim, fiemthu thienghlim kan thaw hlak. Ei nui dur dur a, anni khawmin an ṭap ding an theinghil a, a zan nawk ei thaw nawk a, khang ei thaw khan, khawsawt a lo hnem ve ni chu. Khang kan thaw hlak a. Chu chu khawsawt inhnem dan chi khat. Pathien thua ei inhnem ei ti khawm hi aw. Ruong chunga Pathien thu inhril a, thlamuongna thu inhril hi. Ei hril hai hin an hriet mang naw thei khawp el ka hriet. Iem a hril a ti khang indawn inla an hriet ta ngai naw. Chuleiin chun khawsawt inhnemna ding khan khuoreiin min hnem kha apply ve kha a ṭulna chin hi umin ka hriet a. Chu chu laia chun eini hi khawsawt in riekpui ei thaw ta si naw leiin ei lengkhawm dar chu chen ei ti khan kha bak kha um awi ta lo tina ang deu hin ṭin ngei ngei dinga ei ngaiin ka hriet a hi. An fuk naw deu an naw am a ni aw ka tia. Ei hang ṭin san khan anni a innei hai kha an mitthli tla zing min hmu, an mitthli kha min hmu tir kher naw hai sien la khawm a rukin an tuor. Ei hmu lo khan an tuor a nih. Chuleiin chun tlangval nunghak zan dar 11 hma in chuong ding ni si lo. Dar 8 a ṭin ding an ti le, ṭin ngei ngei ding a ngai el ang chi dam kha. Ei sukdanglam deu hi a ṭha naw am a ni aw ka ti a, tlawmngaina chi khat chu a ni ve a, tlawmngaina inlangtirna hang ṭhungpuiin an insunghai khawm hang rel hrepui inla, thingpui dam lang inlum bek inla, lang thawpui inla. Chuonghai chu tlawmngaina inlangtirna dinga kan belsa ding awma ka ngai a. Chun ei thuhril tak ding ei hril hma khan rawt nuom ka nei a, ana chu ei hotuhaiin an thaw nuom naw an leh khawm a poi lo ti lei ti, frank deu deu nang hril lei ti. Tienlai ei pi le puhai chun tlawmngai nopui, upahai nopui an buotsai hlak a nih. Chu nopui chu tulaia Bharat Ratna, a neka insang inchawimawina um ta lo. Bharat ei ta ding chun Bharat Ratna a nih. Chu nopui chu a dawn dinga upahaiin an lo huol rukhai kha to ṭawkin an ko a, an pek hlak a. Tlawmngai chungchuong inchawimawina an lo nei hlak a. Tuta hma khan vengtieng kan thaw ve a, keini khawmin kan sponsor a. Kan pu kum 102 a thi, kum 102 dam a um a, ama a dam sawt tak khawm a na, upa tak a na, ei khaw sunga tiin ama hming chawiin upa nopui kan lo siem a. Nunghak hna khat le tlangval an ni chun puon thukhai kha khan ang ti deu hlek a na chu, tlangval hi chu hril vawng thei naw ti tang khan nau pahni pathum nei khawm zawlbuk um sien la riek el ding chi hai kha an um tho a, khang kha an lo ṭhangtir khawmin kan thik thu kan suksen aw, khanghai kha nopui siemin an indawmtir hlak a. Thaw ve inla a ṭha ding maw ti kha ka ngaituona a um a, a value khawm um metin siem inla, a sponsor tu ding khawmin zawng ei nei ta. Kum khata voi khat HYA Day ei celebrate na man ei inserna hin kha kha sem hlak ni sien a ṭha awm deu ti chu ngaituona a um vang vang a, chuleiin chun kan mention reng reng a nih. Le, ei hun a lo fe dei ta a, tawiten hi laia ei hril kha, tlawmngaina ei ti chu a hre sa vawng ei na, lekha hai khawm a umzie chu ei lo tiem thei thei a. Iengkhawm ni sien la tlawmngaina kha a spirit a hung indawkna, a hung inṭanna, a base a um a. Chu a spirit chu an lang mawi ni loin, inlang lo a inthawka hung an lang naw pa kha kha tlawmngaina a nih. Vawisun hin Diphu khawtlanga hin tum tlawmngai i ti tak a, tiin min dawnin, nopui nangin i ṭha i ti tak inhlan ram i ti hai sien la, ka inhlan chu tu khawma ring naw ni hai, ka inhlan ding hi ama hi ning a ti ti tu khawma ring naw ni hai. Ka lo zat chu ve dan a ni chu. Amiruokchu khalai zinga khan mithi um nia a tlan hmasa, a sawl tak, thlan khura a lut hmasa, a bul ṭantu, zana a mithi, khawsawt inlengna a che vel tak hai kha an tlawmngai naw tina ni loin kha khela khan a la um a. Chu tlawmngaina chu inlang tum ta loa tlawmngai kha tlawmngai an nih. Chu chu tak chu a nih, a spirit ka ti chu. Chu chu Isua hin a um a. Isu kha a life story chu ei hriet sa vawng ni ta, a film hai khawm an siem a, a film an siem hai khawm hi ring hla ding umin ka hriet naw a. A bikin vaihaiin an siem hi a ṭha thei khawp el a, sap hai siem nekin, a film a ni si a ang taluo. Khanghai kha ei en ei en a. A nina indik tak a inthawka inngaitlawma inphet thla a nih. An phet thlak chu mi hmu ding le mi hriet dinga insuk theina a thaw ni naw a nih. Ama chu van ngaitlawm de aw, mi ti raw hai se, a ti naw a nih. Pakhatna. Chun midanghai mani neka ṭha lema ngai ro. Ei khawtlang ei, mani neka midang ṭha lema ngai, indik tak, ngai tak tak zawng inla. Dorzan khat en nga ti maw ka ti ka ngaituo hlak a ni chu. Ka hei en fel a, ama chu chuong mi chu na. A thil hril nuom khawm chuong mi chu na. Ka hriet vawng naw, ṭhalaihai lem chu hi in hming hre ka hriet naw khawm, iemani zatin um a. Ana chu, a nutling deu le patling deu chu, hei hriet a ni chu te. Maw, Pi Mary nu hi, a tlawmngai tak ti vel maw. Ama nekin midang ṭha ti ti maw, a ti rak dal dim, ti hai zuk ngaituo a nih. An naw an le. Iemani khat laia vawkpui na tawk kha, vawk chalin. Tuna vawk hin malpui in tawk tir hlak reng reng a nih. Keini kan naupang lai chu. Ka mawng hi vawkpui in tawk sien khawm tlan chuong naw ning. A bal le lungkuonga sawp de ning kan te kan sak hlak a. Mawng chau kha a tawp ding ei ngai a na. Midang hi ama neka ṭhan a ngai tak tak ding maw? Ngai lovin a dem zut zut ding maw? Ti dam kha ka ngaituo khan. Dozen khat nga kha an tak a ni chu. An ngaitlawm tak nu, an ngaitlawm tak pa khom khan. Eini te khan ego ei ti mani, i mani chi te kha a cham bang kha um chu thi hmin thei lo kha um a ni chu kei khom. Kei lem chu ka zuol kai a. Vaihai kan halpui pha iengtin am aw na deu hlek a ka ti dan ding ka ta ka hisap ngat. Vai ṭawng kha ka zawng khawm a, a nat deu dan ding kha. Voi khat office-a kan inhal a. Ka room ding siem vat lo, thla khat le chen ve ina ka um ta, office kai ta lo. Ka room ding la siem chuong lo hai, ka lung a sen a, director call ina, director room-a kan inbei ta a. A hun a um, ka buoi em an ta, sin a tam ta lo a ta, e, hi hi i sin a ni naw ni. Kan ti deu kher an chu. Nang hi sarcastic deu den mi ti nawk a. A ni reng bawk a, ka sarcastic reng bawk a. Sarcastic dan ding kha ka zawng ve char char an chu a. Midang kha ka neka ṭha chun ka zuk ruot naw chu ni phawt a ka ti. Mi hi an invet hi ka ti thei ka bel a. Tum pa lo, tau a pa da lo ti. Kha ka nuom a ni chu. Khawlai hei lenga bazar-a khom khun motor an hei tlan a, signal khom pel an fel a, ai chu pagal hek chu ti kha ka nuom pei a ni chu. Ka neka ṭha hin chu ka ruot thei naw reng reng chu na ka ta kan ngaituo hlak a nih. Zuk thaw lui tuma chu inruot ngang lo chu. Hi hi ei practice-na ding chun Pathien thu inthawkin a ngai a. Hi Christian naw hai ta ding chun thil harsa tak khom a ni reng a nih. India rama hin hnam dang dang hai hi ka lo inkhi ve hlak a. Tlawmngai an um ve dim ti hi. Ka lo hmu dana chun Himachali hai le Oriya hai khu an tlawmngai ve deu hlekin ka hriet a. Amiruokchu eini tlawmngaina ti a thumal neituhai angin a thumal kha an nei naw a, tlawmngaina equivalent word kha an nei naw a. Chuleiin chu ni dim, an ṭha ringawt a, an suol naw a, ana chu tlawmngaina tak chu an nei naw a. Eini ei ram tieng, zan hmasa khan an hril ta a, ei hmunpui tak chu Mizoram tieng a nia, tlawmngaina an practice dan hai khom tlawm a zawng ei ngaithlak a. Nia, Mizoram khi tlawmngaina kha a thi teu khawp el a, hi va. 1930 lai hai khan commercialization mind kha a nasa taluo ta a. Kha lei khan tlawmngaina kha a hung thi ṭan ta. Kha kha anni a ram deltuhai ni loin sap pa'n a lo hmu a. Ang en khan remchang an hriet ta naw a, YMA an dinpui. Chu chun tlawmngaina hi an chawi vul a. Tu chen khin an la fe pei a, anni chun. Hril hat an kai a. Amiruokchu kha ang deu kha Nagaland-a khom khin ka hmu tho a ni chu te. A tlawmngaina ti thumal tak khan va nei naw a chu. A tak taka an practice kha Nagaland-a khin 1974 August ni 14 khan ka hmu a nih. Kohima. Chuong anga tlawmngaina chu. Theinghil thei ṭhak lo a date khom. Chun eini Manipur tienga umhai, Mizorama umhai, Assam tienga umhai kha han ei hang um a. Ana chu Mizoram tienga an lo practice dan kha, a system um deua an lo practice lei khan an langsar ang te chu. Manipur tienga nupa upa deu an van zin a. Ha hring hring la kha hma kan pro pastor Hranghminglien, a pi le pu, a nu pa le a nu nu. Aizawl an van zin a. An hung tlung chu khawtin an hung fang a, an hung hril a nih Mizoram hai tlawmngai dan kha. Biekin khan an hril an ta, mak an ti taluo a. Khang khan, khang tlawmngaina hai an lo practice hai kha, an chuka inchuka Pathien thu le keimi a thaw kha a lo ngai kha lo nia. Chu chu eini hai khawmin ei practice nuom um a, Pathien thu a inthawka inchukin. Chuleiin chun tlawmngaina ei ti hi ei Pathien thu a nih. A tawp taka dingin. Ei inhre seng tho a. Kum 1996-in Apostolic Indian Mission kan lo din a. Kan dinna san chu pakhat chu Pathienin India ram la dingin eini mi Zo hnathlak hai hi a mi dit an ta ti kha. Second chanve inlarna ka hmu. Second chanve chau. Zan dar 12. Khawm chu ka in ni lo, scooter-a ka tlan lai zing. Thimaia Park, roundabout, roundabout hienga ka hel kuol lai tak second chanve. Ka lungrila hung var a nih. Chu chun a min hmu tir a. India rama a tak taka chanchin ṭha phur dara inpekna tak tak le rawngbawl ding chun tlawmngaina nei hnam hai kha mamaw an ta ti kha min hmu tir a ni chu. Vaihai khin an hang thaw, Naga hai khawma an thaw nasa, Naga hai khawm khi Eini nekin Hmar nek chun an tam a nih aw, India ram, vai rama missionary-a fe khu. Ana chu tlawmngaina tak tak an nei naw a. An kha tang ngir suoka building bawla, biekin ropui tak neia, a hotu ni an tum pei. A tak taka thaw a, hi lungril Krista um kha um raw se ti le, mi danghai mani neka ṭha ruot ro ti hi besa hmanga Pathien thu phur dara rawngbawl ding chun eini ei ngai a nih. Ieng leiin am, tlawmngaina nei hnam ei ni a kha. Amiruokchu kha tlawmngaina kha ei nuna ei practice hi naw chun hi chu ei phur dawk thei naw ding a ni chu. Pathien thiltum kha a fail ding a nih. Chuleiin tak chun tlawmngaina hi Pathien thua khawm base thei a nih ti kha ka hril nuom a, ka hril sawt ta deu ve, ngai thei inla, ngaidam kan hni ni raw se, ka hun ka lo hmang zo. Le, ei hril thei sun Lalpan mal mi sawm pek raw se.